coronavirus lo tengo yo en la bota, en la razón que tengo siempre vivo, sé que estás más. Los que saben a qué me refiero. Y es que lo que yo estoy representando, pero no están mirando que yo quería que me roben el dinero, con gusto hubiera firmado por un mato que soy el primero, pero no con esos grupitos que se mojan por un contrato. Aquí yo pienso quedarme